tokom suočavanja Nenad Aleksića Ša i Stanislava Krofaka obojice su izneli sav prljav veš iz njihovih odnosa sa Mionom Jovanović. U jednom momentu je Stanislav rekao da njega Miona ne zanima, već da od Ša očekuje izvinjenje za sve uvrede koje mu je rekao. Ti jesi pogrešio, ja sam tražio izvinjenje, a ti nisi hteo to da uradiš, dodao je Krofak. Meni nije problem da kažem izvini. Ja se plašim samo Boga. Ali to kada budem video kako se ti ponašaš prema meni, dodao je Ša. Ja da sam kriv, ja bih rekao kriv sam. I to je to, dodao je Stanislav. Eto ti izvini, ali ti nisi bio ispravan. Kada si ti završio odnos sa njom, ja ti se izvinjavam za uvrede. Ali nisi ispao korektan, rekao je Ša i pružio ruku Stanislavu. A mnogi bi rekli da je sada pljunuo samom sebi u lice i ponizio se nakon svega.